Nabi Allah Tuhan kita Nabi Muhammad pangulu kita hai sahabat dalam saudara assalamualaikum nangka dalam jamuan dengarkan undang peraturan imam Sayyidina Ali nampunya uraian nuzul mukalla bunyi paraman apa-apa karajo apa-apa undang kalau ada kata nak datang kau orang kata jangan dipandang kau baik kau jumbang isi katanya nampak lalu ditimbang oh jangan baca no salah satu orang nan sangat panati kepada orang kau orang berkata apabila sayang hanya katanya lah nama sembarang biarpun salah kapan laju lah nyata ampik kan menjadi limo itulah sifat nan panati cilaka oh jangan bersifat setengah manusia mengatakan awak bagat nan santiang tetapi sifat paninga ciliang pandai manu kawan sairiang babila lari dalam nyurunciang itulah sifat nan sangat fanatik mengatakan awak bagat nan nitik tapi mengarega di balik bukit oh nan tidak kata nan nyugawi kau nan gadang lapak ombak dilaui mengatakan awak kayola cukui menaruhkan ameh laba impi-impi ameh jo perak laba sumpi-sumpi sampai alik jadi tukar rumput gilo menjinjang sabit jo rajik pinggang lah gadang daripada parut jo baik tu dalam sini ya jo kanan laulah tak cunuku ya kemudian yo
sekolah tak tunungku ya
selalu pengajian ni yo takkan mi baca dah ada mulai tengah kembana sekarang nangko oh ilalah ala karena pengajian le penting deh kita penting sekali deh kita bersama bagi umat Islam olah di dunia nangko kesalahnya awan kami baca oleh karena nyawa oleh adu padu kita wajib diketahui dari mana asalnya oh kalau tak terang jadi ada nyawa oh demam bilang nyawa oh sama tu mungkar sama tu lai durhaka iyo atau la demanyangka oh mandi lambanang iyo lidah ola lanca iyo tetapi bingung iyo di kafe bana tak tahu le di kafe bahasulah derang tambah ba itu nala misa pituan nala dia to ma narang la de kanyawa iyo beba aro le dia salnyawa oh dasari bodongo karena begitu oh supaya na elo na kami nalai dangkan duduk ala de baroko oh asalnya nyawa oh asalnya nyawa dia tilad nayaki oh dengar ala de paraman oh la di suara yasin iyo di akhir suara le bukan la nalai innama amruhul oh paraman nyodai Waalaikum lai payakum oh pahamlah dekarajin ada pula ya urusan oh pahamlah de sendiri ada sama sobalum oh ada sama sobalum balangi ilah de babumi oh balun nambah bulan oh de pamatuari oh balum lah de baras ne balum lah kurisi oh balun nalaya doi oleh masih wallahi dimasuk itu para man bertalu ya para man terjali ala dia alam kuntum huruf josuaro de balun tasusul katonyo Tuhan padakum la de payakum la sampai kalam Tuhan gapurun nur Muhammad kira turun ya nur Muhammad jadikan Tuhan tubuhnya ya Allah ada di dalam cahayanya itu ya Allah larang pandangan oh elang gumilah oh tidaklah terangkan oh sama sono memandang ke Tuhan laknat dirinya iyo kekurangan karena kurangnya perlu tak baca mujasinya perlu hakikatnya rancang air mengalir dari nama tak cetak menjadi nyawa ya Allah di alam mutalla oh atau rohani ya Allah sifatnya nanha masuk itu ada bakat Tuhan alastu biar rabbiku ada bunyi paraman kepada siapa ada engkau Tuhan aduku aku anda katakan segala nyawa menjawab di sana menjawab semua
Tuhan Ya Allah balas sahidna Oh nyawa mengaku Ya Allah Ketua hamlah Esa Mengaku batu hamlah dan nanti taklah dekat tinggal itu nanda arati para man yang basah sekarang lai Oh saudara lai ayat besar atuy 72 kembalikan pinang kepada tampuannya sirih kembali lai kepada gagangnya lai pengajiannya orang kita baca dengan kulima ada bahasa kuinanya tu oleh bahasanya oleh suci lamparono dahulu ladanya suci letak ladanya nyatu bala sahidna karanonyo kato kumahnya nyawa kudian tadiri karano ikara oh tidaknya uni sepanjang perintah lai tidak terjalan nilai perintah Allah Tuhan ilahi dari ko jale di sidang narami Manuk lada segalo Panonton lada basamu Pengaji lada yang nyawa Olah disambung jua Dengan kulit himalai bahasa ku inanya tulai bahasanya awak suci samparono Sabulunya suci nyonya tu Sabalun ikara Yonala suci jua itu nam pengajian denalai da ulu masuk Nana tonala halulai dengan nanya kulai Nanya tonalupo Jonan tidak lupa rohani kolalo siapun nanjago rohani nangko lupo siapun tidak lupa Laya pilan ko pada Kana mano ana pulangnya karena di kami samaram saja Amo di sambuang menyambung suka Amo ditambah menambah jadi jua Dengan Isa Allah le Muarasa monyolai karena baik itu le olah kanti sampai kulima oh anak lakaji Oh iyo pertamula bahanamu ada jasmani le tubuh ladnan kasa iyo adnan lahir ini Kadu ilah banamu rohani tubuhnan alus onan tasimbuni Semangada anggoto lesamo sekali Oh soal pengajian mi oleh sainggo ini dan lesainggo ini dari kilen ada barapi Iyo mano diri penonton bersama oleh berhubung ngeri debatan dua Iyo nalar malam ada nalana senne karang lana ko lada nana lana pinala patah laminang lada nana ado lada mangato sekali nanda batamu mencari raso-raso dua kali bertemu mencari sana saudara dua kali bertemu tanyo lakabatanyo iyo tanyo lada kaganti lada nambah sinanjo baso tenalai kanala ganti siri ladi ini dalam lada curano iyo le kaganti roko iyo le timma kaulunto kami lada tanyo kamalada kato lamalana sudaro pengajian denalai kan kami tanyo iyo masalah tubuh kan kami pareso iyo sampai di luar di dalamnya iyo sampai di luar iyo le kami tanyo Nandi tantang itu kanan Nandi
hati kami nama Rasul. Oleh orang lada tarik bodana sanang lada hatinya. Dengan lena senang bana menang curi toiko. Iyo nana ampe di luar. Ditanya oleh kulit do daging. tulangnya. Iyo le ditantang itu. Iyo le kami tanya. Ditantang itu dan alaikanlah kami tanya. Iyo le cahaya kulit. Rupanya oleh cahaya daging. bagaimana pulo. Oleh cahaya ure. Iyo bagaimana pulo. Cahaya tulang yo bagaimana pulo. Iyo tolong menjalekan. Iyo lesa sudaiku. Jaleh tanah dan alai menjawab tanya. Sabari janilah. Oh sanitia jalupo. Kami dengar. Iyo bahasa musamu. Di toko tanama. Oleh sekarang ko. Oleh ko sanang. Oleh ayah jo bundo. Allah ko saju di dalam kiro-kiro. Iyo jadilah itu. Oleh kami lah dapatannya. Sekian tanya katolam saudara. Oleh kota ditolak ada bagara pulo. Tentunya kami bagara pulo. Gara-gara itu banyak kamato. Mato mengantua supaya nak jago. Supaya jalan sagala ince mato. Oleh ko jale de tolam sudaro. Ini gara di kami aduh. Nikle barapi sekarang nangko. Ini gara nyole sudah lainnya to. Bukan negara pusako. Iyo jangan masih bakadai di toko. Oh bakadai kaluntung lada bakadai kumango. Kau nyampang tak dorong oleh kami babalanjo. Nang kami lekan-lekan katolam saudara. Upia coba kudoa menan sesuai di kapal lo. Jangan diberikan nanjo sebona laleno.
Habib Tuhan kita Nabi Muhammad pengulu kita wahai sahabat ditolam saudara. Assalamualaikum kasidang bersama. Iyo waktu duduk alai bersama mulu kita dorong andaklah jago langkah tak dorong kan dijaga pulau dan ko ado akan menimpu rantiang ko ado kan mencucuk mata karena kita sama bau sao samu mencari debatan kata sabar de kami lah tempat tando bacat ado di muka di kacak langan labak langan pulau di kacak bati labak bati pulau bak rasakan sesuai baju rang samonyo rupanya tolan lah sangit tarabu mengucap malah tolan di sana astaghfirullah andaklah baca mengapu de tolan tarabu-rabuan mengapu de hati tolan piturikan lah nyato ubili nampunyo aswangan bau mengucapkan ala Tuhan kok soal jo debat nan tolan banggakan balun kamaila kami di sana antaku anak buayo nan tajam menyalam nanti nyorongo bak baru damam sadangkan dilawi kami letak karam kok kunon baranang di bawah pincuran no bagi anda pikiri dan tolano dan tolano yana layo ala inni layo denan layanain illa Allah dia la adiyalla iyo dalaiwanakum Rabi mua ada amar ini Tuhan dan nurang adin maka oleh sabana oleh rasuli oleh kulipan Allah di dalam ada nagari makamah adina telai ada sahabat iyo adalah tolam masuk udarolah dengar kami sambuangan iyo dari kami bang aduno dari desa ada delapan iyo nanikona amonyo akan menyambut gayung iyo akan menjawab atanyo deletanyo kilek barapi iyo di janawab aduh ada nanala tadi rekan kami ada sodaba atanyo deletanyo olah dilayangkan iyo ongkoba asamo uni dela tanyonyo iyo dela sabanta acako masa Allah pengajian iyo dilidah agamu denan nampe la di luar iyo nantolan antanyo dengan itu iyo nyobana nantolan apa ariso denai kuli lala denan jodag yang iyo nan ure tu ulangnya dengan itu iyo nyobana Allah ko dengan nantolan antanyo la minta katarangan Allah kami bang
aduh yo tenan yo tarimu kasih delai tarimu syukur ilalai Nabi Muhammad ladana la Rasulullah la ilaha Sabalun dijawab ladana lambatannya dia amalnya ayam sabalun disambut ladana melagayang lepeti boda ilalah sabarlah tolanlah debuwe samintaro dia amalnya ayamu oleh samintaro kaminalah dia kan tak usah oleh ini ilalah mari pengajian dena kami baca karena nentu tu nak mandangan apalagi nan muda-muda dena sana pula iyo pengajian di bidang agama Islam lah dia agama kita ada juta gado di dalamnya udahlah tinggal di kita dalam menjalankan sahaja dengan awai saudara ya akhwani la ilaha illallah paham di hati dijadikan cermin langit dan bumi apa mandang si arif maju di sini lihat alam ada memandang diri lihat diri lah di dalam diri iyo aduh kiki aduh makjazi ku dipandang lahir nan batin tak kasih ya kalau si arif bijak memandang iyo dari nanaso oh nyoba bilang simpan semuanya disatukan tanda ma'anaku lima lalu tampaknya hilang manulah Tuhan Onan bijaksana oh pandanglah buala di dalam bijo ikanlah diri sianan punya iyo di mana bana oh tampuak tangkainya iyo satu ma'rusid aluma kita iyo sama soalam oh babagai rupo limbago adam oh balumba tompo oh balumba ibu lare balumba bapo balumba sarugo oh balumba narako ay nur Muhammad dalam alamnya ala di situ bijo mulo kambanya oh bijo
nan satu, dari situ asalnya. Dipahamku lima, oh tempat kembalinya. Oh begitu benar sifatnya Tuhan. Bukanlah kau di luar, bukan di dalam, bukan baru pun ada nada putih ada jo hitam. dengan lainnya itu ayo dan nama kita bersalah. Udah jo kalau nan dipandang orang yang wahai, dipandang tak sampai kepada Tuhan, diampirkan mati saselah jalan. Jangan begitu dah kita sekarang. Satukan tali kan tampak berpegang, supaya nak tahu dah wujud tiada. Di mana enggak ada kalau terbang. Ada kau balon tarang, kau balon tarang, kau balon tarang, begitu jalannya. Onde, onde kapada guru, kapada guru, kapada guru, anda tanya. Oh, karang noh jalan, banyak simpangnya. Janjian kau sampai, aja kau tiba. Oh janji kau sampai nada aja kau tiba. Nali dalam kalau tak pandai berkata, mengucap kulimang lada kau indah biasa. Adapun ma'ananam oleh lima Tuhan, oh Tuhan. Kalau keade tak ambun jantan, kalau kau bawa tak kasih bulan, memang anakku lima meliputi alam, meliputi tubuh, nyawa jo badan, jo kalau di andana dan orang yang bijak dengan hilang di matunam. Oh dia ditampak samparan lumpuh lah dan mangko bajaja samparan mati lai. Oh mangko bagara bagara samparan buto mangko manampak. Oleh tandu alama parahu batulah ala gantai nai ala umma lipatul wadisi paham talata. Saudaro andai dan tulan, oh kanalah diri lah dan pandanglah Tuhan. Yo cubola ujinya batu jo intan, oh timbanglah batu lah dan bare jo ringan. Keputusan pandang lai, oh kepada Tuhan, oh Tuhan. Keputusan alemu dan alai kepada iman, adalah iman de hati, iman di hati. cara minal kau de Tuhan, sifat de Allah, batin de insan, batin de insan. dari soal pengajian, cuma sekian. udah lagi ni latibo, pulau masuknya. udah sepanjang nilai pertanyaan. Udah menancaku. Ini marusun mangga mangga. Alam nambah dua. Udah di pasal nampela di luar. Lain tolam tanyo. Iunan kuli ijo daging. Nama ure jo tulanyo. Kala itu bana. Udah tolam tanyo. Udah itu para karo tubuh. Udah itu namanya. Udah iunan la di luar. Ulu nam tolam tanyo. Terima kasih banyak. Terima syukur. Atas dinanyo pertanyaan. Sana saudara. Udah boleh lah
kami jawab Walaupun bahasamu Ude panasana dela ati saja lagi kira-kira Ude nane dangai ude kan bana ini jawabnya Ude nane di ini penjawaban dari kami berdua Ude nane de cahayo kulit oleh dahulu di panyato Iulai dangakan bana Ko bunyinya Iyo ko cahayo kulit Denane putih yo de jarani Yang jarani di balik jarani Denane iyo nan baca hayo Alayo de tadahnya la de sana nembatahnya Denane ko cahayo daging Dangakan pulo Denane iyo malah pade bana Tolam yo de batahnya Iyo nele cana hayo daging rupanya Merah iyo nyo merah de jarani nan samparono itu cahayonya ode nama owai saudara Ode nale de cahayo ure kampulo Ode nane kunia yo de jarani Nan iyo balik de jarani nyo ala ko sanang ati sana nambah tanyo Iyo de nani kanan nado juo satu buatanyo Iyo cahayo tulang bapare sopulo Iyo saparati apa batanyo kana pulo Denana dekala itu benar enam talam tanyo Denale ko cana hayo tulang Denane iyo nan tolan tanyo Denana hitam le de jarani Saparati kalam yang hitam namo alayo do tadahnya la de sana yo nan bahadu Denana layo de ko jale nama itu jawabnya Allah diberi kanda neng salero Satu ditanya satu jawabnya Kok dua tolan tanya dua jawabnya Oh tiga ditanya tiga jawabnya sanang hati saudara Ampe ditanya ampe oh jawabnya Balabi tidak berkurang tak pula Malabihi anca-anca mengurang sio-sio Tentu deselapan tidak akan lupa kami kan batanya pulo Yunan di daging apa itu jua Ia sifat Tuhan terjali iyo di sana Yunan lah diure anak pulo Apa sifat Tuhan terjali ada nama iyo di sana Dengan iyo lah ditulang ala bagi tujuh Apa sifat Tuhan dia terjali ada nama iyo di sana Dengan tolong yo sempurnakan Laisa sudah eko Jantolan de bana ragu-ragu Jantolan balupo-lupo Denane tadi yo de nyotolan La sudah pulo de mangato Sudah yo de mangato La dimungko le basamo Mangato kanyo kini yo Sudah lah nyato Iu sakali
la di sinan Sekali la disiko Eko adek nan di sinan Eko karenan la di siko Tajam la disinan Iyo runcang la disiko Udenan kan samuh jale Iyo nama Allah kan samunya tu Upah itu nenek dari kami Iyo badu nangko Wala kok tak dengar dek hadirin ala dek basamu Nama dahari ya sudah selapan Iyo nan datang le saruaso Ma'alum mari Iyo nan lalaru juo Kini nengka elo Iyo nan tulo ruponyo Di mana kasanang O si pinonton inen basamu Kala di mana laga elo Nandi banda oleh nan jumato Kalau di mana nang karanca Oranca Ai nandi dangan nentang alingo Ada nan lesi yang nak jangan Oh nele babi masuk Oh malam len nak jangan Ada bahabi minyak sahaja Nang lesa suwe balnajo edaran masuk nangko Tahu nak alanyo baharu ayo dan nama eko tahu menyo Di 8 dan 9 tahu nenyo Iya tu kilek barapi nanjo desi lah 8-nyo Nama orang balambu ilah api ayo dan alai sekarang nangko Dengan Allah nangko jalila dengan Allah nang ada kunyato Uji kan menguji pengalaman di dado Di bertempat iyo banah lah dengan iyo di studio Di studio dan nama kami Nana Baduo Di sekian lah dahulu Dari kami Baduo Kalau kok mana puat elok di kana-kana nyampang kota tapuat di ijo nane basaga iyo nane mato kota cucu salemun kok keluar oh iyalah Rasul